Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду-кх Иорданера, Заркъа Сувайла олучу меттера, Делан хӀуманца, Делан къинхетамца хаза кхуза вежарий болчуьнга, нохчий болчуьнга хьакхаьчна, дукха хан яра сатесна, хӀинца берахь дуьйна а хӀара меттиг юьйцуш хезна, кхузахь беш болу нохчий ган лууш а, кхаца ирс эца, марзо эца луъу а. ТӀаккха тахана вайна хӀара меттигаш ган а, кхеран гӀиллакхаш, гӀуллакхаш чӀогӀа хаза а хийтира сан мукъадела. Махкана шаьш гена бара аьлла ца Ӏаш, валлахӀи, алхьамдулиллахӀ, нохчийн мотт биц ца беш, нохчийн гӀиллакх биц ца деш, хаза нехан санна гӀиллакх, гӀуллакх долуш кхузахь беш бу Сувайли, Заркъи, хӀара нах, кегий нах арабевлча, нохчийн мотт буьйцуш бац. ТӀаккха доккха хӀума ду-кх и, доккха дозалла ду-кх и, АллахӀ сий дойла хьан кхеран. ЦӀера веана волу саг, цӀера саг веача, чӀогӀа самукъа долу кхеран, хаза а хета кхарна. Хаза нехан санна гӀиллакх, гӀуллакх долуш тӀелаьцна, комаьрша догӀу, массо а меттиг гойтуш, массо а метте дуьгуш, иштта цхьа самукъа долуш оцу хӀуманах тхо даьхкина аьлла, хаза чӀогӀа комаьрша хьовса хьоьжуш, Дела реза хуьлда хьан кхарна. ТӀаккха шайн дегӀаца Нохчийчоь а сагатдеш бу, хаза нехан санна цӀера сурт йича, хӀума гича, хаза а хета кхарна, самукъа долу кхеран, иза шайн мохк безар бу кхеран, нохчий хилар ду и Дала мукъалахь. АллахӀ Дала сий дойла кхеран, Дала диканца сабо хуьлда хьо. Ассаламу Ӏалайкум. Раисига хӀун эр дара аша, Абдулла? Марша ягӀийла хьо, Раис, и Дела реза хуьлда хьуна нохчашна. Кхуза Иорданехь бала хьегна, кхуза видеош йохуш нахе, хӀара дуьненна тӀехбелла нахе гойтуш. Тхо лаар дара тхо, иштта ша дарш кхуза хьада. Иордане, оха мелла хьошалла дийр дара шуна. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Тхо кхузахь Иорданехь дика, хаза меттигаш гойтур ю шуьга дан. ХӀара веза хьаша хьан веана, чӀогӀа хаза хир ду, веза хьеший, веза хьеший хьан веана. ЧӀогӀа хаза хир ду тхо. Иштта ду-кх. АлхьамдулиллахӀ.